Solunum düzensizliklerinin olmadığı, kesintisiz ve düzenli horlamanın uykuyu bölmüyorsa hastaya zarar vermediği düşünülmektedir. Bu tür horlama özellikle hastayla aynı odayı ve aynı evi paylaşanları rahatsız etmektedir. Bazen horlama solunum bozuklukları ile birlikte ortaya çıkar. Hasta bu durumda soluk alıp vermek için oldukça fazla efor harcar. Solunum düzensizlikleri hastanın yer yer sıçrayarak uyanmasına da sebep olarak uyku kalitesini büyük oranda bozar. Hasta bazen solunum güçlüğü çektiği için uyandığını fark edemeyerek geceleri sık sık uykusunun bölündüğü şikayetiyle hekime başvurmaktadır. Bazı durumlarda ise bu uyanıklıklar 5-10 saniye sürmekte ve hasta tarafından fark edilmemektedir. Bu kez de hasta yorgunluk ve gündüz uykuluk şikayetiyle hekime başvurmaktadır. Mesela uzun yolda araç kullanan kişinin uyku bastırma durumları olabilir. Birçok araç kazası da bu nedenle olmaktadır.